See this bottle. Na here we dey put people. Okay. If I tell you how many people dey this small bottle, I no dey see anything. You no dey see am, na spiritual eye. Okay. Spirit. Ebelebe Otuba Chaye. Okibudu, active girls, up. Baba, I no like this kind thing o. How you go take give me fake juju? The boy wey I do the juju for, him dey waka, him dey chop up and down. He even collect my baby yesterday. Oludu can hear here. I no like this kind thing. You tell me say I give you juju. Which juju I give you particularly? Man, fake juju, fake juju. You give me fake juju. I tell you, make you make the boy make him blind. You no gree give me. Okay, make him blind. The boy still dey see. He dey see now. Ah ah, na he get eyes now. Me why he no go see? Who get eyes, make no see. Baba, this thing no dey funny o. E no dey funny. Leave my shrine. I'm coming for you. Which kind of man be this? Person get eye, say make no use am see. Even himself dey see. Dey see. Dey. Nah. Ebelebe Otuba Chaye. Yes. I saw. Why are you here? Baba, e get one of my neighbor wey dey torment me. Okay. That guy today, like the guy dey ball. He dey enjoy. He today rice, tomorrow chicken. And he no dey give me. Na wetin dey pain me, he no dey give me. The guy ya man agụụ na-egbugodi nwoke o. Na my neighbor every day aroma of food go dey enter my nose. You just dey perceive him dey chop. I go still dey, the guy dey enjoy women. Baba, me I dey envy am. Okay. I wan make you tie am for me. Make he no dey see all those good good things. Make him road block. Make I tie am. Abi make I put am for bottle, make he die. Make he no wake up from sleep to this night. Baba, na you know as you dey run am. If you go put am for bottle, I no wan make he wake up tomorrow. Ehen. Make him die. Yes. Na we dey run am now. Yes. See this bottle. Na here we dey put people. Okay. If I tell you how many people dey this small bottle, I no dey see anything. You no dey see am, na spiritual eye. Okay. Spirit. Ebelebe Otuba Chaye. Okibudu, active girls, up. So you know wetin go happen now? Wetin? You go call the name of the boy. Make I put am inside here. Okay. He no go wake up. Okay, na me go call am, na you go call am. You go tell me the name. Okay, him name na Julius. Wetin be his surname? I no know. E be like say na Julius Mado. Julius Mado. Julius Mado. Why you dey laugh? I no know. God work. Julius Mado. Julius Mado. Julius Mado. Ebelebe Otuba Chaye. The shop, move. You no comot, you don enter now. Okay. You don enter. See am, see spirit. Sure. Those are spiritual eyes we use dey see am. Una dey see am. You dey see am, abi? No, I dey see am. Sure. So, Baba, tomorrow morning you no go wake up, ba? As I dey talk to you, na him don go. Otilo. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Thank you, Baba. Thank you. Na here we dey run am now. You dey here, you dey inside. No, I no dey like this kind thing. Na this one dey vex me. I no dey like am. Baba, where you say you put that guy inside? Inside bottle, na him no go wake up. Na that guy don cook again this morning. He wake up o. Na him. That guy don block my nose o. No vex, wetin be time? Na 9 o'clock now. For morning now. Uh-huh. Why person no go wake up? Ah, I say I wan make the guy, but you dey tell me why he no go wake up. How e take concern me? Okay, you no talk am well. I been say you no wan make him wake up. But he don go. No issue na. Na we dey run am. So where the bottle wey you put am inside now? Na him be this now. Eh? I use am fetch water. Ah. Na normal bottle wey dey use fetch water for there. So how the guy go take kpai? You know say as I put am inside this bottle, I put am water. He drown. He go drown. He go drown. Then he go drown. Kpai. I give water man drink. Na the boy you dey drink. Okay, if I drink am, he go die. Just I'm finish am. So if I go house, I still see am. Mụ na ị ga-apụ ebe ahụ. Akwa ghọtara ihe m na-ekwu. Ị ghọtara ihe m na-ekwu? Yes. If I go house, you say you don die, ba? No, you never die. You never die. Wetin happen? That's it. If I go come back, he still dey house. Mụ na gị ga, ma onye a na-anọ ebe a, m ga-akụgbu ya. Ya dey come. Who be that boy? Na our clients. I don't understand. You go allow make e kill me. Go fetch water. Still fetch water. The boy still dey inside there. Go.